Habe es bisher einmal gespielt, CSGO, und bin auch mega schlecht. Hätte nie gedacht, dass es so schwer ist. Ja, wenn du ein bisschen drin bist, denke ich, geht es gut. Aber am Anfang zuerst mal einfach wegen dem Spray und alles wissen, wie das die Waffen abziehst und keine Ahnung was. Und ein bisschen rumgumpst und wo die Nischen sind, wo du besser dich ein bisschen versteckst und so. Und campst und weiß auch nicht was. Bis du das mal drin hast, bei allen Maps auch noch, wo du überhaupt spielst, ist es halt, ja, vergeht das Zeitchen. Also, wir sind da gewesen. Genau, wir haben Katash gefunden. Katash. Oder Katash. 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 Jedenfalls die Stadt. Wir sind jetzt da bei dieser Statue gelandet. Wunderschön ist sie, der Typi. Es erinnert mich irgendwie schon ein bisschen an das katholische Zeugs, wenn ich das die ganze Zeit so sehe. Okay, jedenfalls. Wenn wir eigentlich da hinten gehen. Ich schaue noch schnell ein bisschen um. Da hinten hat es nichts. Schade, dass man nichts anschauen kann da, weil sonst ist sie ja immer mega interessiert an allem. Aber da hat sie nichts zu sagen. Das ist das, wo wir hergekommen sind. It's a wonder this place is still standing. Ah nein, da müssen wir rangehen. Even damaged, the artistry is stunning. Ich find's mega schön gemacht. Vor allem da das Ganze, was rausglitzert mit diesen einzelnen Steinchen. Mega cool gemacht. Du bist einfach nicht Silber 1. Ich weiss nicht, was sich CSGO dabei gedacht hat. Danke. Da hinten. Ja, da hinten bin ich gewesen, da hinten bin ich gewesen. Besser gesagt, da hinten habe ich noch nicht geschaut, ob es etwas dahinter hat. Nein. Okay, wir müssen wirklich da vorne durch. Ja, ich habe jetzt nachher auch ein Game mal gemacht und ich bin auch gut gewesen gegen die anderen Silber 1 Spieler. Aber vielleicht war es auch nur Glück gewesen. Ich meine, keine Ahnung. Und mal drüber. Jetzt einfach nie etwas. Gut, ja, in dem Fall. Gang gut tauchen. Wow. Es hat aber so ausgesehen, als hätte es dort hinten noch andere Sachen. Habt ihr das gesehen? Nein, hat's nicht. Okay, hat's nicht. Ich bin falsch gewesen. Komm, gang runter. Ich denke, es hat eventuell mehr Durchgang. Okay. Und nochmal. Okay. Komm, irgendwo muss es etwas haben. Nein, da hat's nicht. Okay, gehen wir rauf, gehen wir rauf. Sonst trinkt sie noch. Das wäre nicht so cool. So scheiße, spielst du einfach nicht. Danke. Sieht mega cool aus, aber für das, dass die vergessen und verloren sind, hat es da schon ziemlich viel Stoff dran. Ziemlich viel neue. Das wäre sonst schon lange verlumpt und verkratzt und kaputt. Ah, einfach Munition am Rumliegen. Okay, bei denen kann ich keine mehr aufnehmen. Das heisst, jetzt hat es dann bald wieder Leute, die ich muss töten. Wahrscheinlich. Nimm's jetzt mal an. Okay, da komme ich rauf. Nein, da komme ich nicht rauf. Ich nehme an, das sind dann die Eingeborenen da. Also Eingeborenen, die von Kitezh. Die Leute, die nie sterben. Die, die alles beschützen. Sehen wir das dort oben? Dort hat es Licht. Ja, Lara, wieso fällt dir das nicht auf? Gehen wir mal. Stop right there! Easy. Easy. You know I'm not with Trinity. Why should we believe you? I escaped with one of yours. A man named Jacob. Where is he now? We were together, but we got separated in the mines. She killed him! No! No, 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 no! Jacob would never trust an outsider. Please, listen, I am not your enemy. I warned you. You should have left. Sophia! Enough! Father! I thought I lost you. I'm glad you made it out of there. Forgive Sophia, she is cautious. In her position, I'd be the same way. What did you find out? Trinity is coming in force. We must prepare. Her? She's a friend. On my word, no harm will come to her. These ruins. We must be near the Prophet's lost city. Come. We do not have much time. Prepare the weapon stores. Oh, whoa. Secure the battlements. Go! Now! So. They're almost here. But we're outnumbered. The children and elders are vulnerable. Go. Get them into the catacombs. Light the fires. The valley must be alerted. Okay, der Lag, der kurze kleine. Incredible. Ist von meinem PC aus. Sophia, muster our fighters. Then meet me in the upper village. Don't disappear again, Father. There's much to do. If we had more time. Later. For now, I'll do what I can to help. Untersuchen Sie das Tal. Nice. Geil, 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 geil. Okay. You, head down to the old radio. Get the generator working. We need to get one last transmission out and let the other settlements know what's coming. I'll do what I... This vase must have been beautiful once, but someone's poked a few new holes in it and filled it with dirt. They must have used it to grow seedlings. You two, I need eyes out across the valley. Head to the cliffs and take watch. I want to know the moment you see their helicopters. Yes, of course. If we see anything, we'll sound the horns. Go with God. We must keep them away from the Acropolis Tower, no matter the cost. We'll send the families into the catacombs below. But we have to keep the enemy engaged here. Warte, ich kann How did you find this place? What brought you here? Was? Okay, ich kann mich bei ihr X drücken. Oder? War is coming. We have to prepare. I need more wood for the fire. Okay. They needed most of the lumber to repair the guard towers. We'll have to make do with what we have. Well, if they need arrowheads for the battle, then I need more firewood. I've already cut plenty. Besides, I don't know how much more time we have left to forge. We can make points faster than broadheads. That should be our focus. Stream schon lang? Schon seit eineinhalb Jahren Winter etwa. For my people. There are more deaths than births now. Etwa, ja. And as the seasons pass, the young ones are becoming restless. I see them looking to the sky when the rare plane passes overhead. Wistful, wondering, longing. I know they are still deeply committed to the cause, but I also sense a change coming. An end to our way of life is on the horizon. The most recent invaders are fading from memory, but as the technology of men advances, more are bound to find our valley again, and we are bound with the fate of this place. For better or worse. Aber vor einem halben Jahr etwa habe ich erst angefangen, eher regelmäßig zu streamen. Ah, dreiviertel Jahr ist jetzt, glaube ich, schon her. Und durch das Hello. Haben sich auch ein bisschen Schweizer angesammelt und so. Und vorher habe ich auch eher mal auf Deutsch gestreamt, aber jetzt eigentlich nur noch Hello there. Schweizerdeutsch. You're Jacob's guest. If you're looking for a way to help, they're repairing the guard. Huh. Later then. Oh, er reagiert sogar darauf, wenn ich einfach gehe. Nice. Jacob said they'd come. We never recovered from Can the you see Soviets. Anything from up there? And now this. No, I'm trying to get the structure repaired. You want the whole thing to fall when the wind picks up? Just keep your eyes out. I could be here at any moment. I'll do what I can. I made a mistake today. One that threatens to lead to more mistakes. I spent time Unglaublich alone Content. with Alia. Something I have avoided until now. She reminds me of my beloved Sophia, whom I thought I'd long forgotten, and it opens my heart like a wound. She clouds my judgment, even when she is not present. I sound like a giddy child. And those days are far behind me. I must bury these old feelings deep and stay apart from my people for a time. Okay. I'll run out of nails before we're done here. We can pull more out of the old cabins. The ones we don't use anymore. You there. We could use some help if that's what you're here for. Ja. I'm here to help. What can I do? We're trying to fortify as many of these towers as we can. Most of them were badly damaged in last year's floods. We've got the repairs in hand, but I need some extra supplies from around the valley. If we can get these towers repaired, it'll give us an advantage over the invaders, and it'll help us reach the upper levels of the ruined towers. Will you help? I'll see what I can round up. Thank you. Bring them back to me when you found them. Soviets left everything when we drove them out. Most of it is just waste, but there's still the odd treasure to be found. Okay, ich kann gar nicht mehr tragen. Ich würde gerne mal ans Feuer gehen und meine Sachen ausrüsten. Oder aufrüsten. Also nur so zur Info, wie heissest du eigentlich? Nur so, weil ich sonst immer nur dir kann deinen Twitch-Namen sagen und She Wants the Fits ist, naja, also nicht gegen den Namen. Aber Sachen wie halt Namen, richtig Namen als Twitch-Ding sind fast besser zum Aussprechen als Sachen, die eher eine Aussage sind. Das meine ich damit. I dragged the last of those cylinders out of the Soviet prison a few summers back. After that, you're back to using a hammer and chisel. Oder das andere wäre, wie soll ich dich nennen am besten? Also du willst natürlich so genannt werden. Okay, wir haben recht viele Leute, die wir reden können. Und recht viele Sachen zu machen. Wir gehen mal da oben. Angelo, okay, gut. Dann nenne ich dich so. Federn, nice. Komme ich bis da rüber? Wo? Scusi. Babidi Bubi. Weißt du, nur weil er Italiener ist. Da komme ich nicht rauf. Kann ich es von töten? Egal. Müsst du erst vorher mit mir reden, oder? How's the cutting coming? Slow. Gotta be careful. The rust made weak spots. We should have kept the metal dry during the rains. Hallo, hallo, hallo. Sheets to patch the roof last year. We had the floods. Make do with what you can. Okay, wir gehen mal da rauf. Oh. Scusi. Ich kann nur einen Satz auf Italienisch. Ein einziger. Und der ist "Sono una ragazza". Und dann ist fertig. Okay, vielleicht ein paar einzelne Wörter noch. Wörter. Wörter, wow. Einfach weil wir ein Ferienhäuschen im Tessin unten haben, aber es ist nicht viel. Ich fehle ziemlich in dieser Sprache. Okay. Jetzt packen alle ihr Italienisch aus. Dort hinten hat es etwas. Okay, das sind auch Sprengladungen. Wo muss ich echt da noch Sprengladungen finden? Weil ich ja Italienisch in der Schule dürfen. Ah, easy. Ja, ich habe es eben auch 1-2 Monate habe ich es in der Schule gehabt. Ich bin von Anfang an nicht nachgekommen. Bin ich wieder rausgegangen. Dürfen. Okay, jetzt müssen wir mal schauen, wo die Zusatzmission ist. Gut, ich sehe nicht, wo sie ist. Hallo. Mr. oder Mrs., ich sehe es gerade nicht, was du bist. Bist? Eine Mann. Okay. If you want to help, you should head down to the lower village. Okay. Ciao. Zwar gehen wir zuerst da hinten. Kartenteile. Nein, es ist keine Karte. Young ones, you scoffed at learning your letters. Said it had nothing to do with hunting. But that's your first lesson. Everything is connected. And I am always right. You clever students who saw the folly and stubbornness and can read this, here's your first assignment. Track, hunt, and bring me back the pelt of one of the small creatures of the valley. Hares you can find anywhere, night or day, both the little brown ones in our valley and the snow hares in the peaks. The squirrels stick to the trees, and rain will drive them into their burrows. And if you see fit to seek the rats, look inside the ruins, or anywhere the dead still lie. Please, do not bring me a rat. Okay. Das ist jetzt ein bisschen unnötig gewesen. Oh. Das ist aber nicht unnötig. Hallo, Häsli. Zack. Verschwendete Zeit. Ja, ich habe es auch ein bisschen so angeschaut, einfach weil ich von Anfang an nicht mitgekommen bin. Und nachher habe ich eh ins Französisch gehen, wieder, weil ich wollte studieren. Habe ich wieder müssen wechseln. Dem. Wieso hat es da oben ein Buch? Here is your lesson for today. Bring me any creature with feathers. The birds in our valley fly mostly by day, nesting away at dark. You've seen gulls and other kinds farther afield. Those common birds would count for today's lesson, but it would lack ambition. You clever students who wish to impress me would do well to head to the high elevations between dawn and dusk. I would find buzzard most impressive. And before you ask, the chickens around our village came here with our ancestors. Bringing me a tame bird from your mother's yard will not fulfill the assignment. Ich hatte in der Sek 5. 6. Klasse, ich hatte sie in der FMS, wo ich war, 3,5 Jahre lang. Und ich kann kein Französisch. Kann ich irgendetwas machen damit? Nice! Ah, okay. Gut, dann müssen wir mal anziehen und kommen wir drauf. Bumm! Yep. Viel weiter bringt mich das nicht, weil bis dort rüber schaffe ich es nicht. Okay. Was bringt mir jetzt das so oben drauf zu sein? Oh, da habe ich das Schild gesehen. Wenigstens das. Hat nichts da oben, wo mir könnte helfen? Nein. Das da kann ich. Ah, ich kann es aber schiessen. Da oben hat es noch Zeugs. Okay. Ja, über komme ich eh nie. Gut. The followers of the Prophet fled to the east. The journey was difficult. Und du kannst nicht, ja. Es ist halt, die einen haben es gern und die einen können es und andere können es nicht und werden es vielleicht nie lernen. Also ich habe so viel gelernt dafür. Andere sind an der Prüfung fast ohne Lernen. Ich habe irgendwie 20 Stunden auf die Prüfung gelernt und also voll nicht können, habe 3,5 geschrieben und die anderen schiessen es als 6 Jahre. Ich dachte, ja komm, ich gebe es auf. Wenn ich mit 20 Stunden lerne und mit 2 Stunden lernen gleich dran bin, nützt es nichts. Das ist das Zeug, das wir schon mal gesehen haben, das Eingeborene-mäßige. Tot! Ich habe mich selber vergiftet. I need more wood for the fire. Habe ich gelernt und nicht etwas können. Genau, Englisch. Ja, Englisch ist eine Sprache, wo man sich miteinander verständigen kann. Ich meine, wieso muss man Französisch lernen, wenn alle sowieso Englisch lernen? Ausser dass Franzosen manchmal sich zu gut vorkommen, um überhaupt Englisch zu reden, so kommt es mir vor. Aber im Allgemeinen können alle Englisch lernen, es wäre eine Sprache, wäre voll chillig. Und ja, eben, wenn du ins Welsche gehst, auch, du verständigst dich auf Englisch. Oder auf Deutsch, wenn es die anderen kommen. Aber die meisten dort unten hassen Deutsch lernen und wir hassen Französisch lernen, also wieso machen wir das überhaupt? Es bringt voll nichts. Aber ja, wenn ich 5., 6. Klasse habe, werden auch Kinder bei mir müssen Französisch lernen. Was mich jetzt schon anschießt, dass sie das müssen. Aber puh. Okay. Davon lernen sie nicht, weil du nicht Franz kannst. Nein, so ist es nicht. Sie werden bei einer anderen Lehrperson Französisch haben. Ich habe Französisch abgewählt bei meinem Studiengang. Es wäre traurig, wenn ich müsste Französisch unterrichten, denn ich kann es einfach nicht. Es würde den Kindern von Anfang an einen Schrecken einjagen und sie würden nie Französisch gerne haben. Von dem her. Lieber nicht. Warum würdest du überhaupt mit Franzosen reden? Unsere Französischlehrerin hat immer gesagt, schau, vielleicht lernt ihr mal einen Franzos kennen oder eine Franzosin und ihr habt sie so gern und so. Und dann müsst ihr halt Französisch reden und wir einfach so denken, ja, wieso sollten wir jemanden so kennenlernen? Wir gehen ja eh nie dort hin, oder wir wollen gar nicht dort hin. Das würde ich wahrscheinlich auch so ein Stück gerne, ja. Oh weh. Oh weh. Und das Ding war halt, dass sie selber einen Franzosen kennengelernt hat und darum hat sie das gesagt. Ich meine, niemand von uns wollte Französisch lernen. Okay, wir brauchen so ein Atemgerät. Easy, gehen wir halt nicht dahinter. Gell? Ja, Englisch verlangt eigentlich. Egal. Sie haben alles probiert, um uns zu überzeugen, dass Französisch cool ist. Und ganz ehrlich, im 10. Schuljahr, als ich war, habe ich Französisch nicht so schlimm gefunden wie sonst, weil die Lehrperson, also wir hatten immer 3 Klassen gehabt. Für Anfänger, für Fortgeschrittene und für Supergute in dieser Sprache oder in diesem Fach. Es war bei allen Fächern gewesen. Und je nachdem, in jedem Fach bist du halt eingeteilt worden. Und ich war halt bei den Anfängern und sie hat wirklich probiert, auf jeden einzugehen. Wir waren auch eine kleinere Klasse gewesen, also es war mega gut gewesen, die Lehrperson war super gewesen. So, wenn es auch so weiterhin gewesen wäre, wäre es für mich gegangen, um zu lernen. Aber nachher bin ich einfach halt wieder in die gemischte Klasse gekommen. Die Guten haben es überlebt, gerade so knapp, die Schlechten sind voll am Arsch gewesen. Wie immer. Ich dachte, ich habe etwas übersehen. Nein. Die kann ich sicher gut brauchen. Was mal lernst, einen Franzosen kennen und dann musst du Französisch lernen, weil er kein Englisch oder Deutsch kann. Alter, wenn ich mich nicht mit ihm kann verständigen kann, dann werde ich mich wahrscheinlich auch nicht in ihn verlieben. Hallo? Pff. Ich bin mehr am Charakter interessiert als am Aussehen, von dem her wird es sowieso nicht klappen. Und wenn auch auf Frankreich gehst, so Scheisswörter wie und die Babypillenabtreibung oder so, muss ich doch nicht wissen. What? What? Habt ihr das müssen lernen? Ja, vielleicht brauchst du es, hey, wenn du eine Freundin hast und plötzlich mal etwas schief geht. Man weiß nie. Nein, da komme ich auch wieder nicht weiter. Ah, wieso durchsuche ich auch schon alles, wenn ich es nicht mal kann? Wenn ich nicht mal weitergehen kann. Was denkt ihr, geht die runter? Sobald ich drauf stehe, sie sind nämlich angezeigt. Soll ich einfach mal probieren? Probier's einfach mal. Ist gut. Hebt. Dort hinten hat so einen Stein. Ah, vielleicht muss ich die irgendwann mit Sprengladung runtertatschen. Er tönt, als würde sie sterben. Oh mein Gott. Und drückt sie in der Luft schnell LT, um zu tauchen. Okay. Das da. Kann ich da tauchen gehen? Alles erfordert das Atemgerät. Ja, das habe ich nicht wollen. Sondern schnell schwimmen. So. Jetzt schnell. Was haben die gesagt? Aber wir müssen ja klar mit der Freundin auf Frankreich, um sie zu schwängern, um dann abzutreiben. Ja, Antibabypille ist ja nicht abtreiben, es ist das gar nicht erst etwas Richtiges entsteht. Dann ist es nicht ganz das Gleiche, aber ja, ich weiss, was du meinst. Nicht gerade das, was man sich unter Ferien vorstellt. Da könnten wir überschwingen oder wir sterben. Okay, machen wir das. Ist es Mord, wenn es noch gar kein richtiges Lebewesen ist? Die Frage ist dann halt auch, ab wann ist etwas ein Lebewesen? Also ich meine, wir haben ja alles, den ganzen Prozess mega genau durchgenommen. Und es ist halt wirklich so ein Zellklümpchen. Wenn überhaupt das Richtiges. Nein, ich will da noch nicht durch. Nein, ich will den Busch. Oh. Was machst du? Wo? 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 Ah! Ich sterbe, ich sterbe. Ich hätte eine Pistole da vorne haben. Mist. Zelle ist auch ein Lebewesen. Lara, I'm sorry if Sophia was less than welcoming. I understand. I'm just glad you were there to vouch for me. My people have spent decades fighting outsiders. It's not an easy habit to break. Jetzt bin ich einfach See if you da can lend a hand with the preparations. A little hard work would go a long way toward. Ich kann da reinstehen, ohne dass es mir wehtut. I'll see what I can do. Oh shit, okay, es hat mir weh da. Ich kann mal schauen. Okay, ja, es tut mir weh. Gut. Kann ich da etwas machen? Ich meine, wenn du jede Zelle ein Lebewesen findest, dann darfst du nie, keine Ahnung, zu fest dich kratzen oder sonst etwas. Sonst ist es ja Mord. Nicht. Du musst nicht die Zelle kaputt machen. Kannst du nur. Also musst du dir schon überlegen, ist es wirklich ein Lebewesen? Ist es wirklich so, dass du es nicht darfst töten? Ich meine, dann könntest du fast nicht existieren. Ups, ups, ups. Ja, lauf gerade an. Ja, bitte, bitte, bitte. So. Oh, 3 von 4. Ich bin millionenfach Mörder. Ja, voll. Schäm dich. Oh man. Wir sind so zu gut. Nein, aber drauf komme ich nicht. Ja, egal. Da komme ich eventuell rauf. Ja, wenn ich es schaffen würde. So. Wenn es überhaupt etwas gibt zum Nehmen. Ja, genau. Pistole. Nehmen wir mal vor. Pfeil machen wir schnell neue Giftpfeil. Okay. Normale Pfeile auch noch schnell. So. Pistole noch schnell nachladen. Okay. Ja, am besten gehen wir rüber. Eigentlich nach da oben wollen. So. Wo ist das Häsli da? Zack! Ah, ich kann eh nicht mehr aufnehmen. Ja, wow. Von wie du die Lebewesen einkategorisierst und priorisierst, Pflanzen leben schließlich auch. Aber Pflanzen haben keinen Schmerz. Gut, dann ist die Frage, darfst du Pflanzen zerstören, nur weil sie keinen Schmerzempfinden haben? Serious Discussions. Gell, wenn ich auf, gestern keinen Serious Talk Stream gemacht habe, dann jetzt wenigstens ein bisschen. Dem. Ich gehe mal da drüber. Okay, das bringt mich nicht sehr weit. Ich das auch nicht mittreiben lassen. Ich denke, es reißt mich einigermaßen mit. They will likely come from the air. Jacob is assembling fighters in the upper village to draw their attention there. The children and those too old to fight will be safely hidden in the Acropolis catacombs. I will go there once things are in hand here. You said they were heavily armed. How can we expect to beat them? The fight will not be won in open combat. They will hit us hard and fast, and we will take losses. They hope to crush us in their initial assault, but we will turn their eagerness into our advantage. This will be a long engagement. If we hope to survive, we must wear them down slowly. We will bleed them from Aber weißt du das denn? Ja, ihnen fehlt ja das Zeugs zum Empfinden haben. Also wir haben es mal in der Schule ein bisschen durchgenommen. Dem wir wissen ja, nach dem Schulzeug, das ich gelernt habe, schon. Kommt man da nicht rüber? Da kann ich auch nicht tauchen. Ja, easy. Klettern kann ich auch nicht und nichts. Ah, und an dem heben kann ich auch nicht. Ist noch nicht so lange her, hat man gewusst, dass die Erde eine Scheibe ist. Ja gut, Erde eine Scheibe hat man nicht gewusst, man hat es angenommen. Und ich meine, beim Ding, was Pflanzen untersuchen, wissen sie schon eher, was alles drinnen ist. Und wie Pflanzen wie reagieren und alles. Aber man hat ja herausgefunden. Bla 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 bla. The children and those too old to fight will be safely hidden in the Acropolis catacombs. I will go there once things are in hand here. You said they were heavily armed. Wieso schaut sie auf den Boden? The fight will not be won in open combat. They will hit us hard and fast, and we will take losses. They hope to crush us in their initial assault, but we will turn their eagerness into our advantage. This will be a long engagement. If we hope to survive, we must wear them down slowly, strategically. We will bleed them from 100 cuts until they have nothing left. Only then will we be victorious. For now, we light the fires, warn the others in the valley. Ich kann nur langsam laufen da. Gather as much ammunition and supplies as you can. Hide them in the caves and ruins. When you've completed your duties, rendezvous in the upper village. Understood? Understood! Understood. Now go. The Prophet be with you. Also es ist noch nicht lange blau. Man hat auch gewusst, dass Gott allein alles erschaffen hat. Das war ja auch eine Annahme gewesen, weil man kein Gegenstück, also nichts hatte, was wieder leid. Klar, wir haben auch nichts, was wieder leid. Es ist echt lange her. Es ist auch nur der Wissensstand, den wir jetzt haben, aber The people they're hurting. That's down to me. I led them here. Ich muss schnell da upgraden. God, it's happening again, isn't it? People are suffering because of my actions. No, you can't think like this, Lara, or you really will drive yourself crazy. Trinity would have found this place sooner or later. At least I have the chance to help stop them. Of getting to the divine source first and using it to benefit the world, rather than cause more pain and suffering. Just need Munitionskapazität ist mir eigentlich egal. For everyone who's gone before. For everyone I've lost. Just keep. Ich habe einen neuen Bogen. Okay, erhöhter Schaden, machen wir das mal. Ah, ich kann das andere auch noch machen. Machen wir beides. Dafür kann ich die Waffe nicht mehr verbessern. Im Verhältnis seit lange, ja. Ja, es heisst ja, ich meine, das Null ist nicht dann, wo Jesus Christus geboren worden wäre oder so. Sie haben einfach etwa ein Jahr Null genommen. I could use your help. Our people are spread thin across the valley. If you light the signal tower, they'll know that the danger is imminent. I'll do what I can. Once the fire is lit, they'll know what to do. Ich meine, es ist das Gleiche wie, dass man die Bibel nimmt und einfach sagt, alles, was da drin steht, ist richtig, obwohl es eigentlich nur ein ja, obwohl es eigentlich nur Schriften sind, die man zusammengenommen hat, und es hat noch viele andere Schriften gehabt, die hätten genauso können in der Bibel drin sein, sind es aber nicht. Durch Zufall teilweise, durch das, dass sie es teilweise einfach nicht haben, gerade weil drin haben in der Bibel. Fertig. Wow, die Bibel ist jetzt das, was es ist, und nur das wird geglaubt, obwohl die anderen Schriften eigentlich genauso dazugehören. Es ist eben, das 2000 Jahre ist auch so, einfach so ein bisschen öppe. Und ich meine, wieso zählt... Geh mal drüber. Ich finde es lustig, dass die Jahre für alle gleich zählen, auch für die, die halt nicht religiös sind und für die, die... Ja, es hat sich halt so eingebürgert. So. Aber eigentlich ist es ja etwas, was völlig aus dem Christlichen rauskommt. Ja, genau. Okay, ich muss mich runterfallen lassen. Gut. Ja, von mir aus gesehen haben die Menschen Anrecht auf. Ich finde es spannend, irgendwann wird es sicher mal rauskommen. Oder sie werden vernichtet werden. Was auch immer. Aber ich würde eigentlich gerne wissen, was drin steht. Okay. Ja, genau. Normalerweise wird es vernichtet, ich glaube auch. Was ist das? What? Das, wo ich schon lange drauf gewartet habe zu haben. Geil. Geil, geil, geil. Öl und normale Pfeile. Darum hat es dort auf der Karte auch Öl gehabt, das ich aber nicht habe können nehmen oder etwas machen damit. Okay. Kann ich nicht rübergehen? Okay, ich kann rübergehen. Oh wow, kann sie das? Ja klar, kann man so raufkumpen. Ja, egal. Und jetzt? Was muss ich anzünden? Ah, dort oben, das Teil. So. Thank you, Lara. Our people have been warned. That should give them time to evacuate. Meet me in the upper village. I'm gathering our forces here. All right. Ja, sie haben ja herausgefunden, dass es viel zu heiß war, für dass es eine Flugzeugexplosion gewesen wäre und eigentlich Sprengladungen gewesen sind und so Zeugs. Aber hey. Nie wird es herausgefunden werden. Nie. Was genau war. Einfach weil es jetzt so ist. Mad Zombie Baby, wer bist du? Hey, übrigens. Oh, habe ich da hinten echt noch Feinde? Ich hoffe es einfach nicht. Also mit Feinden meine ich eigentlich. Hallo, wieso kann ich dich nicht öffnen? Ah, X. Ah, man. Ich komme später nochmal vorbei. Okay, ich stream zwar. Ich muss mal schauen, wo ich mein Handy habe. Warte ganz kurz. Ich stream zwar nicht den ganzen Tag oder so, was ich will sagen. Aber ja. Man muss dann auch noch gehen. So, was hat's da hinten? Okay, da bin ich da oben gewesen. Alles gut. Hoffe ich. Ich hoffe, ich habe nichts übersehen. Hey, da ist jemand. You're the one that came with Jacob. I have something to ask of you. Sollen wir das schnell anschauen? The followers of the Prophet fled, but they were attacked. In Syria. Aber chillen und Geheimnis und so weiter, ja. Ah, easy! Ich freue mich auch für den Abend. Hey. Jacob told me you've got a knack for exploring. Mega. There are more old places, tombs, all around the valley. You may have seen the wards placed there to frighten children. It's not superstition. Those places are dangerous, but they also Spaß beim hold Schaffen, relics of our Elpersin. Former glory. Not just trinkets, but knowledge. I believe Es we gibt need heute that Abend wisdom Ausgang. now more than ever. A Ausgang decade zu ago, I'd Zürich. Have gone myself, but now I could use your skills. Mach ich doch gern. The scouts tell me you've already been inside one of the old tombs. Would you share what you've learned with us? Of course. They belong to your people. We don't have much, but I have these old coins. If gold has value to you, I can give you some for every secret you find. Woo! Gold. You'll be rewarded for your efforts. Viel Spaß beim Vorsaufen. Werde ich haben. Kann man das kaufen? Was? Wo kann man was kaufen? Ich meine, ich glaube, dass Adam und Eva Geschichte stimmt. Kirche verbietet Inzucht, aber wie sind dann eh Menschen entstanden, wenn am Anfang nur zwei geht? Alles Inzucht? Ja, gut. Ja. Das habe ich mich auch schon ein paar Mal gefragt. Ich habe das auch mal dort, wo wir noch Religion hatten, in der Grundschule mal nachgefragt. Und die haben irgendwie nie eine richtige Antwort drauf gehabt. Ich meine, pff. Ich habe Religion eh nie so. Naja. Ich bin eh nie so religiös gewesen, kann man sagen. Seems to be a map of some sort, but I can't quite read the words. Griechisch Stufe 7. Ich bin noch nicht mal Stufe 3 bei Griechisch. Oh mein Gott. Sollte mehr Griechisch lernen. Lara, lern mehr. Kann ich da irgendwie raufgehen? Ich glaube nicht. Okay. Ja, tun wir da nicht so rum. Dings ne. Oh, was kann man da? Okay, dann bin ich schnell da oben. Nice. Nice, nice, nice. Und da wahrscheinlich auch wieder. Ja, voll. Sogar noch etwas. An iron coin with one side Hey, cut and grizzly bear. Shaped into a crude A claw grizzly. tool. Perhaps to remove nails. Bist auch noch nie da gewesen, glaub. Doch, der Hackbot sagt, du seist schon mal da gewesen. Ich kann mich nicht daran erinnern. Außer der Hackbot hat wieder seine Tage. So. Religionsunterricht. Was hat in der Schule eh nichts zu suchen. Kirche und Staat sind getrennt. Bildung ist Sache des Staates. Wieso zur Hölle habe ich dann Religion in der staatlichen Einrichtung? Ja. Ja, finde ich auch. Ich finde, das mit der Religion ist noch nicht so ausgeglichen. Ich finde es ein bisschen lächerlich, wie wir mit dem religiösen Zeugs umgehen. Und ich finde es lächerlich, dass Eltern dürfen den Kindern bis 14 aufzwingen, was für eine Religion sie angehören. Hallo Hühner. Ins Hühnerkäfig einsperren? Wo ist das Hühnerkäfig? Wo ist das Hühnerkäfig? Da. Ah, hure weit weg. Mach ich sicher nicht. Da, gang weg. Gang weg. Und dafür lieber wieder Philosophie Unterricht einführen. Ja, Philosophie wär ich voll To dabei. drive them away. Liebe ich so Sachen. Ah, das kann ich gar nicht, das habe ich noch nicht See gelernt. another one. They must be sending more. Das kann ich nicht nehmen. Plötzlich steckst du irgendwo in einem Loch. Was habe ich vorher gesagt gehabt? Hey Fitzo, wie geht's? Aber mal das ein bisschen upgraden. Und zwar eh nachher wieder neu über. Oh, das ist schon neu. Wow. Wow, schade. Und Schussfrequenz. Wenn ich schon extra ein Wartungsfenster ansetze. Die denkt's nicht vor 12 bis Mittag. Was? Von 12 bis Mittag was? Ja, mir geht's super. Übrigens, Fitzo. Nochmal das rauf. Dann können wir da einen rauf machen. Bam. Ja, es braucht wieder mehr Teile. Aber geil haben wir das. Wir haben 3 neue Fähigkeitspunkte. Ups. Leichen fallen. Ah, erledigt. Das ist das mit dem hoch oben runterkumpen. Das können wir mal machen. Oh, da habe ich mega wenig. Kopftreffer brauche ich einfach nicht. Ja, ne. Gehen wir mal zum anderen rüber. Das Medbo super oder super? Super würde ich sagen. Nicht das Medbo super. Das Medbo super wäre ich wahrscheinlich nicht am Streamen. Wenn es mir so gut geht, kann ich nicht mehr still sitzen. Von oben zu erledigen. Ausweichkonter. Oh, kein Geräusch für Feinde. Nice. Was ist das? Erhöht das Zielfenster für einen Ausweichkonter? Ja, komm, bei Ausweichkonter bin ich meistens tot. Also, schon tot. So oder so tot, meine ich. Was auch immer. Viel Spaß, El Persin. Viel Spaß beim Arbeiten. So viel, wie du halt kannst haben bei deiner Arbeit. Ich weiss ja nicht, was du machst. Oder ob du Spaß hast dabei. Ich weiss echt nicht, was ich noch soll nehmen. Machen wir mal den EP-Bonus. Okay. Das Medbo Super muss ein Herzlevel von Super sein. Ja, ist es. Oh mein Gott. Ihr habt mich im Stream, glaub ich, noch nie so erlebt. I'm running out of fletching. We'll need more. You're still putting Hello. 4 to an arrow. Jacob They'll fly with trusts you, 3. so that will do. What? Evenly spaced around the arrow shaft? That doesn't look right. Just like that. Trust me, it works. We need more arrows. Hallo. I hope you know how to use As that. many as you can. Ja, sicher weiß ich das. Hallo. Hello. Hello, it's me. Hello. So, wo sollte ich eigentlich hingehen? Ah, dort oben. Ah, das ist vielleicht weit weg. Ah, nein, ist nicht. Ich muss einfach außen rumgehen. Danke vielmals für den Follow. Du. Also gehen wir rauf, gehen wir nicht rüber, machen wir mal das Questmäßige. Die Frage ist auch, Nebenquests. Kaninchen losgeschnitten sind die Sternli. Also habe ich da oben noch eins. Ah nein, Pfeile getroffen. Wo hat es denn noch von denen? Lebensversteck, Lebensversteck. Das wäre mal noch geil zum sehen. Monolith. Habe ich den schon gesehen? Ist es der, den ich nicht entziffern kann? Ja, ist es. Oder? It's some sort of marker. Byzantine script, but I can't quite make it out. Ich muss dort hinauf. Gehen wir wieder zurück. Ich glaube, Sound ist ein bisschen früher als Video, aber es ist nicht extrem bla. Ja, es sieht so aus. Ganz fein. Es ist nicht einmal eine Sekunde oder so. Aber ich sehe, was du meinst. Wow, Leute, hat es bei euch vorher schon gelegt? Weil jetzt hat es gerade extrem gelegt. Und es wäre nicht so geil. Greetings. Whatever you're looking for, we can talk about it after the battle. Neu gelegenen Eingang. Okay, da hinein zu kennen. Ja, komme ich auch nicht hin. Was habt ihr eigentlich das Wochenende so vor? Jacob, helicopters are headed your way. Get here as fast as you can. Okay. Get behind the barricades. Move, move. Look out! Stay under cover! Resistance will be met with deadly force. Pull back! Stay together! Lay down your weapons or you will be shot. Oh shit. Ja, es ist schon wieder zu. Lernen. Oh shit, Witze. Der Username passt perfekt zu dir. So geil. Nach Hockey-Match heute Morgen eigentlich nicht ein Haufen. Where is the divine source? Tell me! Stop! Don't hurt anyone else! Where is it? Wait! Wait! There's a map. The Atlas. It will show you the way. Okay. Tell me about this Atlas. Hey. Cool. Wow, Popgun! Keep her down! Ah! Bam! So geil! Suppressing fire! We're under fire at the edge of the village. Ja, dann kämpft gegen mich. We need your help. Bam! Ah! Schnell rausnehmen. Komm, hinten raus. Genau das. Ah. Ich kann wieder nicht. Gut. Unbedingt, die sind auch wichtig. What the fuck? She's hit! Taking casualties! Already! He's down! You and me! We got her fight! Taking fire! Nein, nein, ich habe die falsche Taste gedrückt! Nein! Okay, schnell nachladen. If you can hear me, we need your help. Dann Scheiße, ich kann mich nicht verbinden. Okay, ich habe vorher zu viel gebraucht. Ich muss Sachen finden. Bist du blöd? Scheiße, ich finde kein Zeugs, das ich brauche. Give me suppressing fire now! He's hit! Cover me! He's dead! I got her! Ja, ich kann nicht heilen. Okay, die tun wir auch schnell nachladen. Die auch schnell. Oh no. Stand back! This is mine! I will burn this whole place down! That won't stop me! Shit. Shit. You think you're safe back there? Hey User, wie geht's? Stand back! This is mine! We can't hold you out of there! Wie kann ich überleben in dem? Kann ich überleben? Bögen bringen da wahrscheinlich nichts. This is mine. We can't hold this position much longer. If we can't outflank them, we're going to lose the village. Okay, ich probiere es einfach mal mit dem Bogen. Wenn ich überhaupt wieder rankomme. Stand back! This is mine! We can't hold this position much longer. If we can't outflank them, we're going to lose the village. Ich kann nichts machen. Ich kann nichts machen. Was soll ich machen? Okay, hat es auf dem Boden etwas, das ich verwenden kann? Stand back! This is mine! We can't hold this position much longer. If we can't outflank them, We're going to lose the village. Kann ich an ihn ankommen? That was a lucky shot. Scheiße, scheiße, ich muss rennen, ich muss rennen. It's not gonna work. Oh shit. Ich muss noch ein bisschen dort weglocken. Ich sehe ihn nicht mehr. Ah, da ist er ja. That all you got? That won't stop me. Ich muss hinten dran hineinkommen. If I burn, you burn. That's not gonna work. Scheiße, das war verfehlt. Ich muss ihn gerade im Bild haben. Er hat zwei Gasteile, die schon rauskommen. Drei. Hey Yorka und hey Snook. We're bugging out. Withdraw and regroup at the drop. Ja, schon. Scheiß auf seinen Tank am Rücken, ja, das habe ich dann auch herausgefunden. Was ist jetzt das für eine andere Szene? We've been overrun by the natives. Croft is with them. Several casualties. Men are dead and scattered. We should have killed her. You have nothing to show for your efforts. Perhaps she'll succeed where you're failing. I will not fail! Trinity will step in if you do. And you know what that means? I'm expendable. They have no interest in my survival. I need the power of the Source! Danke für den Follow. And you will have it. Don't lose faith, Anna. This is God's will. Our success is inevitable. Please, just find it. My time is running out. I've come I've endured so much. These final barriers you have set before me. These sins you have forced me to commit, they must have a purpose. Only you can show me the way. Grant me strength to continue for her, for you, for Trinity. Please. Show me the way. Then blood it shall be. What the fuck? Wieso blutet er an der Hand? Stay with me. Stay with me. I'm sorry. Your people don't deserve this. It is our chosen path. Our duty. It's never been easy. I understand what it's like to lose people. Trinity won't stop, will they? I doubt it. They have many resources. And the Atlas? It's an ancient map to the old city. But Trinity won't find it at that tower. Many of my people live in those ruins. They won't be prepared for what's coming. I can help them, Jacob. Will you do this for us? Or for that which you seek? Right now, they're one and the same. I'll be back with reinforcements after I've tended to the wounded. Yes. I need bandages. What is it? Won't stop bleeding. We're in bad shape, Jacob. The attack left us in shambles, and we have no one to send to the Acropolis. I know. I'll see to the wounded here. We have to get them to someplace safe. When that's done, they'll be back. We'll gather anyone still able to fight. Sophia They won't stop until they hold get them what off they until want. we I can still arrive. can't see straight. The last of us is dead. Oh, God, you're right. That's Send to a be runner. expected. They'll be to the Acropolis Tower by You're going to get help. Hold still. I'm trying. Can I help? You already have. If it wasn't for you, more of us would be dead. And it was worth it. Rest now. You're gonna be all right. Don't close your eyes. Wie ein Hirsch am Spieß. Was? Schnippelt der im Rücken rum? You're lucky. If they'd gone through all the way, you would have bled out. Lucky? Ah, damn you, that hurts. It's going to hurt no matter what. You might not even know you've been hit until it's too late. Infection can be. Komm schon, Teile, wo gut ist. Yes. I'm not hurt. He was at the Acropolis Tower before the fight. I never. I know, it's not a thing you can be How are you feeling? Is there It's not anything I can something you'll do? forget. No. We're just waiting to see the physicians. No, it's not over. Who is that? I don't recognize. It's up to them now. Just let me do the talking. Your leg will rot. Hello. Hello again. You fought well. I'm glad I could be here. Hello. You fought like the devil out there. You've done this before. I guess I have. Prophet has a plan for all Here. of us. I think these rounds will do more good in your hands. Wow, ja, danke. Ich habe leider schon genug. Ah, ich kann da nicht rauf. Wann hat es noch irgendeinen Eingang? Was ist mit Stock übrigens gewesen? Hat gelaggt vorher. Sagen wir einfach, wenn es laggt, damit am besten, weil vielleicht kann ich irgendetwas in den Einstellungen noch ändern für nächstes Mal. Und manchmal sehe ich es eben nicht, was macht. The view from my tent, Lara. The dig looks so beautiful. Also man gibt es, glaube ich, kleine Stocker, aber mehr. Ja. Ich hoffe einfach, in nächster Zeit irgendwann bringe ich das zusammen wegen dem neuen PC. Ansonsten werde ich eventuell sogar müssen aufhören zu streamen in dieser Zeit. Ausser ich mache so einfaches Zeug. Wow, knapp. Okay, jetzt geht's. Aber nicht wie es Schlaf. Was? Was? Ich check's nicht. Also ich hab gedacht, dass du meinst eher, wenn es so... Wenn es nicht so schlimm, okay. Sonst hey, ich könnte wieder mehr Dota spielen. Dota geht wenigstens zum Streamen, oder? Das wäre die Lösung, so die Notlösung. Jacob, it's a mess up here. There's no sign of your people. Sophia might have taken them into the catacombs beneath the tower. But I've lost contact with her. All right, I'll look for her there. We're almost done evacuating the wounded here. I'll join you soon. Kann ich da oben gehen? We heard of the Prophet's arrival in Constantinople, but we paid it no mind. The great city has always drawn madmen and pretenders to the ear of God. Okay, ich mach das mit Quicksync. Tales okay? Of miracles of the Prophet, but still we did not seek him out. But then we heard him speak, heard the liquid truth of his words roll across the form of Constantine. He claimed not to speak for God, claimed that no man could. But his wisdom was plain, and not a one of us in that forum could deny that he spoke the truth. I must know more about him. I must hear him again. Okay. Hey Melli, wie geht's dir so? Bist du gar wieder da noch? Wow, what a laut das war. Die kann ich gut brauchen. Und die auch. So, gehen wir weiter. Dass die Leute wirklich so zu dem Zeugs angelaufen sind, glaube ich fast nicht. So umständlich. Null Zeitgefühl und am Panik schieben, weil ich am Dienstag Nachholtest Gitarre habe und noch nichts kann. Ah, üb lieber ein bisschen. Nicht, dass du das nicht bestehst, das wäre mega schade. Okay, abwärts muss es sicher nicht gehen. Ich bin so froh, dass ich Sport erst im Herbst wieder habe. Also die Nachholprüfung. Oder besser gesagt Wiederholungsprüfung. Wisst ihr, wieso ich nicht bestanden habe? Ich habe den Handstand nicht geschafft. Jetzt muss ich Sport wiederholen. Yes. Ich weiß nicht, wo wir Gitarre haben. Ja, der Handstand. Ja, ur geil, ur geil. Ich habe den Handstand noch nie können und ich werde ihn beim zweiten Mal vielleicht auch nicht können. Und wenn ich ihn dreimal nicht bestehe, dann bin ich, glaub, aus dem Studium draussen. Das ist doch voll der Witz. Ein Handstand. I hope I'm not too late. Wir nehmen schon mal Pistole für. Nein, wir nehmen das durch. Ah, hahaha. Genau, ich höre es nämlich schon. Okay, das ganze Zeug habe ich schon mehr als genug. I want answers, but what choice do I have now? I can't let Trinity wipe these people up. Okay. Oh God, no. Our ancestors came here as men and women fleeing Byzantium. They wandered into a wild that almost killed them. But they survived and found this valley. And how did they honor this gift from God? By tearing the stones from the mountains and building a new empire. A mocking echo of that which almost destroyed them. But like the Tower of Babel, God saw fit to cast us down and to make us humble. We learned to listen to the land, to become stewards, not conquerors. And in turn, the land has offered up its secrets. You only have to listen. Burgvolk. Ja, es ist eh so, schaut. Die einen Lehrpersonen nehmen es mega ernst mit nach einem Lehrplan gehen und allem, die anderen gar nicht. Ich meine, ich habe jetzt zum Beispiel unterrichtet bei einer Lehrperson, die hat gefunden, Musik ist scheißegal, wir singen einfach ein bisschen und ich gebe allen ein 5 oder höher in Musik. Einfach so. Und ich habe gedacht, ja easy, sie können einfach nie etwas von Musik. Also sie haben gar nicht können, weder das Do Re Mi noch, keine Ahnung was. Obwohl ich mich manchmal frage, für was man das Do Re Mi muss können, aber ich habe es gerne gemacht in der Grundschule. Also. Aber jedenfalls hat er wirklich nichts mit ihnen gemacht, außer Liedli singen. Und sie haben halt durch das auch nicht können. Und trotzdem haben sie es 5 gehabt. Und im Turnen kannst du es genau gleich machen. Du kannst sie einfach Völker spielen lassen und am Schluss sagen, ja, sie haben ja Freude gehabt. 5. Take him out. Don't shoot. We will. missed one. Be more thorough going forward. What's our status? Looks all clear here. Team 4 is searching the tunnels for any sign of the Atlas. Spread out and sweep the area. Kill anything still moving. And use your knives if you can. We need to conserve ammo. Haha, müssen Munition sparen. Du hast gesagt, ihr müsst. Okay, 6 haben wir. 6 Leute. Hinter mir jetzt niemand. Gehen wir mal zur Pistole, dann können wir schöne Kopfschüsse machen, wenn es muss sein. Anfangs war das Beste gewesen, ja schon. Ich muss den ausschalten können, ohne dass er etwas merkt, der, der rumläuft. Yeah. Heads up! Incoming! Incoming! We're under attack! Roger that! Taking fire! Ooh. Ooh. Ja, komm noch. We got a man down! Fire in the hole! Got a flanking position! Machen wir das da? I'm under fire! I'm taking... Just you and me! So. Wo in Minecraft stehen schon überall Netherports, immer noch nur bei mir und Schmidi. Ja, ich glaube immer noch nur dort. Ausser jemand hätte natürlich noch eins gemacht. Wow, sehr viel gefunden. Leute, sobald ich alle ausgenommen habe, gehen wir schnell zurück zum Lager. Warum kann ich dich nicht ausnehmen? Ah nein, du bist einer von unseren Leuten. Warum auch immer ich dich dann nicht ausnehmen kann. Aber ja. Ja, ich hätte sie alle können mit dem töten. Genau das habe ich gesucht. Aber ich habe es nicht gefunden in diesem Modus. Ich habe nur Smoke gesehen. Schade. Die da kann ich immer gut brauchen. Leben herstellen. Nur einen von diesen Büschen. Das kann ich nicht brauchen. Gut. Okay, gehen wir schnell zurück. Bin aber nicht mehr Top-Sklave, glaube ich, bin nicht mehr oft online. Ja, ich auch nicht jetzt gerade. Am Montag halt wieder nach Stundenplan, ja, schon. Ich kann noch keine Waffe herstellen, also verbessern. Kann ich da überhaupt etwas machen? 10 und 5. Was ist Spezialfall? 19. Das ist ein teures Zeug. Okay. Notiz an mich selber gesehen und ausschalten. Kannst du dann not alone. Let's move. The rest of them can catch up. I don't want to miss out on the hunt. Jesus, you're insatiable. Whoa. Hey, check this out. We don't have time. What was that? Heads up. I saw something. We may have a problem here. Advance! Contact! Nein, ich kann es nicht einmal anzünden. Scheißegal, rühren es weg. Hat zu wenig Materialien. Lustig. Hands in the air, now! Drop it! Drop the gun! Don't shoot! We Shots fired! Gunshots! Shots fired! We got incoming! Okay. Okay, ich kann wieder Sachen herstellen, ich habe wieder das Zeug. Geld. Yes. Fire in the hole! Oh, damn it! Hey, hold up. These bastards are resourceful. They might have set up some traps. Don't worry. I'll kill anything that moves. Just take it slow. Stay sharp. Ah, und denkt, sie können mich töten. So, Pilzli sammeln wir noch zusammen. Von denen haben wir einige gebraucht, um den Ding zu töten. Den Bär vor. Ah, da muss ich da durch. All right, my friend. Your turn. I won't tell you anything. See, I believe you, which is why we're just gonna beat you until you stop breathing. That way, when I ask the next guy where the Atlas is, he'll know I'm serious. You made your point. If it makes you uncomfortable, spin around and face the wall. Okay. I have to admit, I prefer this. Questions just get in the way. You cowards. No. Oh, congratulations. You're up next. Incoming! We're under attack! Sie wissen nicht, wo ich bin. We've got company! Sie wissen, wo ich bin. Bastards. Untie me. I'll kill every last one of them. Easy, Sophia. So much bloodshed. We're losing too many people. Maybe your people have sacrificed enough. It's all we've known. I misjudged you, Lara. Tell me how I can help you. I've got to get the rest to safety. But the entrance to the catacombs is blocked. I'll find a way to clear it. You're gonna be okay. Ja, aber was ist mit denen, die ich erschossen habe? Ich konnte es nicht ausnehmen. Das macht mich immer ein bisschen traurig. It's barred from the other side. Just breathe. We'll get you to safety. Just hold on. Must be out of here. It'll be over soon. This mural shows the moment they found the valley. It must have looked like a paradise. Ich sehe gar nichts. Aber ja. There it is. Maybe I can unblock it from here. The catacombs. We'll be safe there. This should do it. Okay. An ancient deer charm carved from a stag's antler. It could have been an important object or a child's toy. Sehr lustige Hirsch. Sehr komischer Hirsch. Get clear of the door! What? Ah, ich weiß, dass ich falsch gemacht habe. Bam! Thank you, Lara. They'll be safe in the catacombs for now. I know you seek the Divine Source, but my people will die to protect it. Your people are already dying. You can't protect it forever. We've lasted this long. But for now, I'm glad to have you as an ally. They're converging on the tower. We still got people there. Get the others to safety. They'll need you. Münze. Wow. Geil. Geil, geil, geil. Okay. Da hinten sind wir eh schon lang gewesen. Now this makes sense. If I follow these directions... Münze! Yeah! Oh, falscher Knopf. So. The day I feared has come. There can be no more denying it. The helicopters we saw last sundown represent a new incursion onto our lands. We have grown up in the shadow of our parents' struggle, and now it seems we will have our own. But the sacred duty must be done. We must protect the source of God's grace on earth. Ich denke, die Pumpgun will ich nicht so viel benutzen. Wow, Laras Gesicht sieht da mega komisch aus. Okay, ich will eine Waffen upgraden, nicht ihr Gesicht anschauen. Sollte mich nicht beschweren. Mehr Schüsse vor dem Nachladen. Was ist das? Ja, machen wir das mal. Ach, was anderes trotzdem auch noch. Ah nein, ich kann nicht. Ich benutze jetzt eh die, von dem her egal. Die andere muss ich nicht upgraden. Oh, ich habe die dritte Ding frei. Okay, das mit Gegenstand anzeigen wäre mega cool. Drei Pfeile gleichzeitig abschiessen. Oh, Herz aus Stein wäre auch geil. Wow, die Sachen sind allgemein cool. Okay, also, das ist nach einem lautlosen Kill kein Ding, kein Schaden bekommen. Das da hinten wäre, wenn ich jemanden geräuschlos erledige, dass die anderen nichts mitbekommen. Also wahrscheinlich auch, wenn ich halt mit der Pistole jemanden abschiesse. Wenn ich Verwunden versorgt habe, bekomme ich keinen Schaden kurz nachher. Und das ist allgemein weniger Schaden nehmen. Also es wäre alles noch cool. Gleichzeitig ist aber das da auch recht cool. Relikt, Dokument, Monolith und Truhe und so Sachen werden sogar durch Wände angezeigt. Also einfach allgemein angezeigt, damit wenn ich durchlaufe. Ich würde also nichts verpassen. Dickhäutigkeit oder das zuerst? Ich mache Dickhäutigkeit. Also Herz aus Stein ist es. Dickhäutigkeit ist noch etwas, was nochmal verbessern würde. Aber das habe ich noch nicht. Oh, whoops. The flora of our valley, from the tall trees to the lowly mushrooms, were foreign to our ancestors when they first arrived. It took time and tragedy to learn the language of this land. But now we pass on this knowledge with every generation. The earth offers all we need. There is the healing herb, which you know to seek near sources of water and in sheltered coves. The birchwood of the forest, straight and true, can be gathered to make arrows. And the death caps, the mushrooms you find inside rotting logs or in dark, damp places, can make a potent poison. Okay. Gut. Jetzt tun wir ganz langsam vorangehen. Nicht, dass wir runtergehen. Kommen wir dort hin? Lara, du glaubst an dich, hä? Lara, I'm here, but we're taking fire from the choppers. I need you to get Trinity. A papal bull, the lead seal marking the authenticity of a document. This must have been attached to something of great import, like a writ of excommunication. Shit, tugboat. Attention! Any way you can! Oh man. Leave it to me. I can do this. I'm under fire! Back me up! Covering fire! Taking fire! Got her! Keep firing! Was hat das gemacht? Okay. Throwing a grenade! Man down! Throwing a grenade! Under fire! Komm rauf. Get clear! Ha! He's hit! Moving into position. I got a hit! Come on! Wo ist der Mensch? Was greifen Sie Trinity an? Egal. Oder mal Sachen holen. Okay. Ich habe alles, was ich brauche. Man down! Cover me! Laying down covering fire! Ah! Moving into cover! Take her out! Fire in the hole! Okay, wo sind's? Ah, ich seh's. Gut. I'm under fire! Oh, he's hit! Was ist das? Wo? Ach so. Reloading. Taking fire. Got a flanking position. Ah, nicht ganz safe. Ciao. Das kann ich nicht aufnehmen. Grenade out! Ja, easy. Flush her out! Bastard! Focusing fire! Lock her out! Taking fire! Taking casualties! I'm taking fire! Someone kill her already! Da kommt er nochmal vor. Give me covering fire! Covering fire! Grenade out! Get clear! She's hit! Throwing a grenade! So. Light her up! Fire in the hole! Light her up! Get clear! Flush her out! Grenade out! Throwing a grenade! Fire in the hole! Ich gehe jetzt einfach rauf. Grenade out! Mir eigentlich egal. Soll er doch einfach sterben. Ah, ich sehe es, ich sehe es. Das habe ich vorher gerade noch gesucht und ich habe es nicht mehr gefunden. Wenn Feinde in der Nähe sind, wo ist ein Feind? Oh nein, jetzt kommt sicher irgendein grosser wieder. Jacob! It looks like we've got the upper hand. Good work. Those choppers should be in range soon. They're here. We did it. Lara, are you there? Trinity is swarming the tower. We're trapped in the catacombs beneath. Damn! Just hold on! My father is missing. Last night I told him of the invaders and the weapons they have at their disposal. When the sun rose, he was gone. Cyril told me he would be back, but the day is almost done and no one has seen him. I fear he may have done something rash, the old fool. We need him. At this moment more than ever. On my way! Okay, gehen wir noch schnell da hinein holen. Yeah, Münzli. Oder doch kein Münzli. Oh. Bitte nicht nur Ding. Oh yes, bei allem. Okay, jetzt ist die Frage, was wollen wir upgraden? Das da? Maskefertige Gummiwickler erlaubt annähernd Türen und Truhen. Ja, das brauche ich nicht unbedingt. Das würde ich nicht upgraden. Ist noch nice. Am besten machen wir das. Dann das da. Und jetzt können wir nicht mehr machen. Gut. Wisst ihr, das Lustige ist, ihr habt auch viel reingegeben dafür, nicht? Ihr verliert so viel damit bei diesem Game. Was habe ich gesagt? Ich habe gesagt, das Zeug da unten ist recht wichtig. Aber jetzt mache ich zuerst das da hinten. Genau das. So, jetzt sollten mir viel mehr angezeigt werden. Ups. Let's go. Fires still rage in the outer districts. The last of the wooden buildings will be consumed by nightfall. The heart of our city is gone, buried beneath the ice. Excellent. I can take some small solace in the fact that the Mongol invaders were killed, alongside the Prophet's warriors who died to save us. And the Prophet himself? No one has seen him since the morning after the siege ended. We need his wisdom, now more than ever. We do not have enough food to feed those who survived. Some believe the worst is over, but I fear that is not the case. Ich sehe schon der Melanie ihre Gedanken. Scheiße, ich hätte sie aufbewahren sollen. Nice. Gut, dann habe ich es geskillt. Also das, dass ich kann schwere Rüstung verbrechen und auftun und keine Ahnung was kaputt machen. Puh. Oh, ich hätte es gar nicht gebraucht. So. Dann müssen wir noch ein bisschen warten, bis ich regeneriert bin. Okay. This is Team 5. We're heading into the catacombs. Need some backup here. Got it. On our way. She's here! You're damn right I am. Hold this position. Got a flanking position. Back. Under fire! Pin her down! Give me covering fire! Focusing fire! I got her! I'm in a flanking position! Got her! Keep firing! Wieso kann ich nicht? She's hit! We're losing them! Taking casualties! She's down! She's dead! Taking position! She's flanked! Ooh. He's hit! She's still standing. Someone just kill her! Come and try! Come on! Ah! Got a flanking position! Give me suppressing fire! Taking casualties! She's hit! I'm God damn it, take her out! Keep her down! Covering fire! I got a hit! Keep her down! Okay. Das Leben habe ich fast gebraucht. Hostile spotted! I think I heard something. I'll take a look. Got it! Keep firing! I got it! I'm taking fire! She's reloading! Shoot her! Wisst ihr was? Fuck it. Ich hab keine Lust mehr gehabt. Oh man. Jacob. They're gone. I fear this battle is far from over. Will you tell me more about this place? You've earned that much. Come with me. In ancient times, our prophet brought the divine source to this valley. My ancestors built Kitezh to protect it from the outside world. To what end? What is the divine source, Jacob? An artifact from a time long forgotten. We believe it holds a fragment of God's soul. Legend tells us those who beheld the source were granted immortality. But others have always been drawn here, seeking its power. Trinity. Yes. They seek to spread their darkness across the world. With the source, their soldiers would be unstoppable. Then help me find it before they do. This is not your burden. Of course it is. My father died for this. You can't fill the emptiness inside you, Lara. You can only set it free. I'm gonna find it. With or without you. What? Wait, Sophia, let me go. I have to do what I can. You spilt blood for us. I want to help. Yeah. You know where the Atlas is? The cathedral. In the archives below. But we won't follow you there. Why? What will I find? There are others. The Deathless Ones. They will kill any who trespass. My father believes they will stop Trinity. I can't take that chance. I know. Here. Take this. It will help you reach the cathedral. Yay! Gschenkli! Guet Mauz. Hm? Oh nein. Jetzt A sollen drücken. Was ist das? Mauzki? Oh, das ist das, wo ich vorher nicht weitergekommen bin. Zum Ernst, Mauzk. Zum Ernst. Komm da runter. Genau. Ja, darfst schon meine Beine kratzen. Ja. Gut. Rucksack. Weil sie umgedreht ist. Okay. Okay. Probieren wir es mal, hä? Was für ein krasses Teil! Heftig, gell du? Ja, Schnucki. Oh, hätte ich fast noch Karte übersehen. Ah nein, ist keine Karte. The bones of the earth itself offer up their wealth, and we have learned to survive and subsist. Oil bubbles up from below. It can be gathered in the deep places, caves, dens, and our ancestors' tombs, and it will burn with little effort. In times of war, we coat our arrows to make them burn. Deeper still, you can find metal in shining veins that can be mined for their ore. We use that metal to forge simple tools, but someday, we will need that metal to repair the Soviet weapons. Living in harmony with the land rarely means living in harmony with our fellow man. Nein, nein, nein. Nein, das ist mein Kabel von der Kopfhörer. Nein. Das macht man nicht. Hast du falsch gedrückt? Oh, haben Sie das gesehen? Sie hat da drauf gelangt. Nein. Ah. Sie fängt an, Seich machen. Leute, ich, dass ich so schnell runter. So, bald ich darüber komme. Okay, wieso bin ich dann nicht durchgegangen? Hm. Also, ich gehe schnell ab. Oder willst du da oben bleiben? Ja, dann bleibt sie halt oben. Okay, Millie. Viel Spaß. Ich habe nicht gelesen, was da gestanden ist. Okay. Eventuell sollte ich das halt machen. Kann sich in Felsenhänden. Das ist voll das OP-Teil. Schon gesehen, dass das geht nicht heute wird, also stört das nicht. Lara, if you're headed to the cathedral, Trinity will be everywhere. I know, but I have no choice. Xenon, akzeptier es einfach. So much violence and death. Jacob's people have been through so much, yet they continue to fight. They are bound by an oath taken. Amen, Amen, man, man. Bla bla bla, sagt sie. So. Oh, ich hätte können Halt machen können. Zwischenstopp. You're making great strides, young ones. I almost believe some of you might be passable hunters someday. But here is where we begin to separate the wheat from the chaff. Today, while the sun is up, we stalk deer. Their meat, their skin, antlers, even their bones are what keep us all alive. Respect the deer, for it is as close to God as we are. Find them by their bedding, where the grass is pressed flat, or near berry bushes where they feed. Strike true. Don't let it feel a moment of fear or pain. Remember, I will be judging you, and whoever brings me a stag will be judged most favorably. Bis dahinter ist das Zeug gegangen. Ich glaube, da rutsche ich in die Unendlichkeit runter. Dort gehen wir nicht dahinter. Ja, ich gehe ein bisschen weiter weg. Nice. Nice, Daily. Ich habe schon auch Glück im Spiel und Pech in der Liebe, aber so ein riesen Haufen wie du habe ich nicht im Arsch. Warte, ein bisschen Zeugs hat's da. I can no longer deny the pull that Alia has on me. She came to me, alone, as I walked the passes high above the valley. I know now that the draw was mutual. I explained to her why I could not, should not, why my position amongst our people should preclude such folly, why I could never make her happy. But it didn't matter what I said. As my mouth spoke, my arms reached out to enfold her, and we embraced. It has been so long, and I am still human. Oh, so herzig. Herzig. Ciao! Okay, ich kann nicht erschiessen. Und rauf kann ich wahrscheinlich auch nicht mehr. Doch kann ich. You're alive. Good. We got most of the wounded to safety, but the invaders returned. They've taken the upper village. There are more of us, down in the valley, organizing for our resistance. We'll take any extra hands we can. If you're going down to the village, be careful. Ich glaube, sie hat einfach Swag. Easy. Oh man. Voll. Nein, ich habe es aufgerissen. Das ist die Wahrheit. Das sind eigentlich so, möchte gerne Löcher gewesen, so eher wie da. Was da. Und wenn ich nichts zu tun habe, dann reisse ich an meiner Kleidung um. Automatisch, ohne darüber nachzudenken. Und dann geht alles kaputt. Es ist halt, dass meine Hände müssen immer beschäftigt sein. Ja. Ich kann mich ausruhen. Das erinnert mich sehr an Life is Strange. Jetzt ist es doch grad viel gemütlicher und wärmer. Ja. Was? Vielleicht ist das auch im Handstand passiert. Ja, vielleicht übst du Handstand, wer weiß das schon. Greetings. The Soviets abandoned this place in a hurry, and they left salvage all over the valley. Eins. Flatsch. Okay, da komme ich nicht durch. Da auch nicht. Nie würde ja, ich eben auch nicht, darum habe ich nicht verstanden. Ich habe zwar geübt in der Schule, aber nie daheim oder so. Und das hat es nicht gebracht. Also nicht genug. I don't think we'll see much resistance from the natives. Not after this. We'll probably catch a few more stragglers slinking around the woods, but yeah. You take any alive? I had one I probably could have delivered, but the bonus wasn't worth it. Yeah. One of them surrendered and the company men were watching. Had to turn him over. They taking him back to the old prison? Just the ones they think might know something about the Atlas. Constantine's gonna ask them a few questions. They've got the rest back up near the cathedral. Someone's gonna have some fun. That must be them. I was hoping they'd draw straws for that job. Oh well. How long you been on the payroll? A few months. But this is my first wet work assignment. It's been too... Sorry, ich war gerade mega konzentriert gewesen. Um die schön abschiessen können, ohne bemerkt zu werden. Ah, genau das habe ich wieder gesucht gehabt. Und das war natürlich nicht rum gewesen, so auf die Schnelle. Gehen wir noch schnell runter, gehen alles durchsuchen. Irgendwo ist noch ein Mensch rum. Habe ich dich gesehen? So. I've attached everything I've learned so far. Anna and Constantine, they're in charge out here, but someone else is pulling the strings above them. Someone with a lot of cash and the means to move it around. I've narrowed down the source, but I'm having a hard time believing someone in the Vatican is running a private army. But all roads lead to Rome. Trust me, this sounds crazy even to me, but people have to know this. If I'm gonna die for this, I want to be on the right side for once. And Constantine? I know you're probably reading this too. You might make me disappear, but you won't win out here. And if I never get the chance to say it to your face, you're out of your fucking mind. Sie sind komplett wahnsinnig, ja? Sind's. Gut. So. Sorry, teilweise lese ich eben das Deutsche, was steht unten dran, und teilweise lese ich das, was Englisch steht. Das ist immer wieder ein bisschen unterschiedlich. Je nachdem, ob ich gerade konzentriert bin auf das, was sie redet oder nicht. Du hast den nicht gehabt? Was? Wir haben den eben auch gehabt. Ich kann nie können. Leave him to it. Roger, we're clear. Copy that. Ah, ich liebe es, Leute auszuschalten, ohne bemerkt zu werden. Incoming! We're under attack! Okay, scheiße. Keep her down! Grenade out! We got a man down! We got a flanking. She's hit! Tja, nichts mit dem, was ich wollte. I'm dry! Taking position! Keep up! She's wounded! Got her! Keep firing! You're dead! I'm taking fire! So. This ends here and now. Ausnehmen. Was ist STYX? Eventuell habe ich es auch verdrängt. Ja, kann sein. Keine Ahnung, ich weiss einmal, dass man es eigentlich sollte machen. Eben, aber es ist wieder so eine Sache, ob es die Lehrpersonen mit dem Kind machen oder nicht. Ich meine, ganz ehrlich. Ich weiß nicht, ob ich es mit meinen Kindern machen werde, weil ich kann es selber nicht. Und ich weiß nicht. Ich finde, man kann nicht etwas von Kindern erwarten, dass sie es können, wenn man es selber nicht machen kann. Wenn man selber keine Ahnung davon hat. Finde ich schon ein bisschen assi. Daher ist die Frage, ob ich das meinen Kindern will und kann beibringen oder nicht. Das klingt noch cool. Also das Game. Hure geil. Das lernen sie noch genug früh. So gacki. Ja, nee, hätte ich eventuell übersehen. Zwei von vier. I have sinned in God's name. Much blood has been spilled on this valley floor. As I speak now, blood continues to flow. Forgive me. That the divine work requires sacrifices does not mean I am clean. Forgive me, for since I've suffered the stigmata in my youth, I have sinned in your name. Forgive those I've killed myself, and those who've been killed in my name. They knew not what they were doing. Forgive me. Forgive me, for the work I do is not yet done, and there is yet much blood to be spilled. Wie soll ich sitzen? So. Sorry. Sorry, Leute. Ich habe gesehen, dass das unglaublich laut war für euch, glaube ich. Wow. Gerade ein bisschen explosiv. Oh shit, was tönt da so? Oh, das Büschli brauche ich noch. Das sind da wieder meine Heilkräuter. War noch da? 8. Naja. Okay. Gehen wir mal weiter. Oder aber oben dran sind wir nicht gewesen. Knew they would. I crossed a line when I killed the tech from Echo Squad. I knew I shouldn't have, but I couldn't help it. Remnant weren't enough. I needed something more. They brought me to the windowless room. I thought I was dead. And then Constantine was there. He took my head in his hands and smiled. He told me he understood. He was like me once. I've sinned, but there could be forgiveness. I have been a blunt instrument, just swinging wildly. He told me I could be redeemed. I've got a special skill. I just need sharpening. Trinity can make me a weapon. Point me in the right direction. I almost cried and kissed his feet. I will become what I was meant to be. For Trinity, for Constantine. Oh. Hat fast meine Hose noch mehr kaputt gemacht. Ja. Lieber nicht. Die Frage ist jetzt, soll ich nochmal dort rüber gehen? Und dort raufgehen? Oder nicht? Da kann ich nicht rauf. Okay. Für was ist es dann, wenn es nicht für das ist? You'll never find a finer meat than boar. As black as the soil and twice as rich. But hunting the damned things is an unpleasant task, to say the least. Nope. Now that the sun is up, we will hunt as a pack, working together to take down a boar. We will strike from the hunting blinds around the valley, for we can spot the boar in the dense undergrowth without being seen. And you do not want to be seen. At least it's not raining. None of you, not even I, want to deal with that cursed Razorback. Wow, ich kann gleich eine Stufe 6 übersetzen. Geil. Voll geil. Ja. Nehmen wir so einen, machen wir schnell so einen und machen wir Bam. Oh. Nicht ganz richtig, hä? Nehmen wir nochmal einen. Wenn ich nicht zielen kann. Machen wir jetzt Bam. So. Oh, wow. For a month I have gone to the forum to hear the prophet speak. I wear robes of the common folk. It would not do for a son of a great house to be seen here. There are rumblings that the patricians and men from the church in the west seek to silence the prophet. I can only listen and reproduce the great man's words. No man has ever told the truth about God, for no man can ever know. There is more sacred in the heart of a farmer or a soldier than in the hearts of lords and emperors. We are all of us deceived by those that claim to speak on behalf of the Creator. No man speaks for him, for his voice in the sky, the water, and the flow of the world. Frag mich, wieso sie kein Ding mehr anmacht. Keins von diesen Teilers, die halt Licht geben. Oh mein Gott, es ist dunkel. Ich sehe gar nichts. Okay, gut. Was, wir sind jetzt ja absehen? In dem Fall. So what did he say? It's not his call, but he's gonna put a recommendation in for us both. Then there'll be an initiation ceremony of some sort. So that's it? That's all he can do? Look, some of those... Dann müssen wir speichern. %. Ooh. Guys were on contract for years before Trinity gave them rank. You have to be patient. There's more to it than performance. Like what? There's some sort of oath and then the ceremony. He said we'd find out soon enough. Hey zusammen, wie geht's? Einer weniger. Den nächsten müssen wir da hinten holen. Sobald er hinten rumgeht, vorne durch, ist er, glaube ich, zu gefährlich. Huh? Okay, ich kann nicht näher rangehen lassen. Hast du die Angst gehabt, dass er herausfindet, dass der andere nicht mehr rum ist? Okay, das nächste wird sein, die drei zu töten dort. Have they started operations up at the cathedral? Any minute now. They flew in some heavy equipment less than an hour ago. Anna's up there already. She thinks they'll find the Atlas. Incoming! Okay. Ich denke, das tötet mich. Okay. Gehen wir ein bisschen vor, sonst kommt dann nie mehr vor. Ich sehe die Person nicht. Throwing a grenade. Light her up. Oh shit. Fire in the hole. Advancing, cover me! I got oh, whoa! Suppressing fire! Ah, moving into position! Under fire! Ah. Just you and me! Headshot. Ah. Ha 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 ha. Oops. Croft is operating against us at every turn. Someone put a fire in her. Lord Croft was too bookish to possess any true resolve. He was a coward. His daughter is something different. I almost gave an order today that no man should kill Croft but me. I fear she is starting to cloud my judgment. I must remind myself, the goal is not another dead Croft. The goal is the divine source. Okay. Nein, das wird. Nein, ab. Ab wieder. Okay, es sind nicht zum Töten. Zum kaputt machen. Das sage ich zum Töten. Okay, ich kann schon alles. Da oben hat es noch etwas. Illness. It's ruining my body. Now it threatens my mind as well. I keep drifting off, getting lost in memories, lost in thoughts of the day Lord Croft died. How the plan had to shift, how I thought we had failed. And before that, my early days with Trinity. Learning the secret histories of the world, learning that it was our duty to save it. And back farther, to childhood. Constantine and I, with only each other to rely on. And then I rip myself free, back to the present. I've always done what had to be done. And this time will be no different. So Leute, ich spiele noch bis zum nächsten Punkt, wo ich kann meine Waffe aufrüsten kann. Und dann will ich mal abstellen. Ich muss sogar rauf. mega knapp gewesen. Wieso sind Steine dort eingezeichnet? Kann ich die kaputt machen? Ah nein, es sind so Stellen, wo ich klettern kann. Okay. Elias and I will attempt to reach the far hills, where the old bear lives. Trinity is still clustered below in the old Soviet base. We will wait until the dead of night to go. It is a great risk, but we know a battle is coming. We'll have need of the medicinal herbs that grow in those hills if we are to survive the coming struggle. Ah, da ist es. Okay. So. Und dann machen wir noch schnell Fähigkeiten. Okay. User, not so much. It depends. I don't really like playing them alone, but with friends it's fun. Ja, wir speichern da mal. So. Oh mein Gott, andere haben da mega viele Punkte.